Hello, tuni ka channel eivetpi jouse nabonchauvin kajana salam kahin peuve. Tuni hin ken jong seinom khat kanei in, ipi ham itile, Pu Paojakhop in mipi movement tia ahin lhangsap chu hung lolhing ding ham tia kinepna lentah kana nei ahin, hinlah tuchan in alolhinna ji akihe naipon, alosam hitam ti hi pohnatna jeh a kahin sei, hiche channel kahin sep ahin. Mipi movement ipat theilou hi akhoh lheh in, ama support na hiche video hi kahin sep ahin. Mipi movement iti tengle mipi jousen kithutoh tah a, eiho Kukiland, eiho gamsung Kuki area ti taute, Kuki dominant area. Hisunga hi Manipur toh kisamkaina jouse aboncha a isuhtang diu, withdraw ikibolsah diu, ima jouse hi Manipur a kipansa a imacha muna hihen lang, lamdohna hihen lang, ima jouse a hi ikichom khen diu. Chuche office jouse u mipin ikhasah diu. Police hihen lang, iti sei ding ham, medical lang hihen lang, forest lang hihen lang, ima jouse, seijou lou tampi um ahin, ikikhutjop nau, electric department hihen lang, ima jouse hi Manipur government a kona hi tuchan a hi ikivah nalai u ahin. Hiche ho hi mipi movement in pat phat u le aboncha a ihaisah diuvin, Kukiland sunga hi Kukite man vai ikihou diu ahin. Hiche hi Pu Paojakhop in ahin lhangsap ahin, hinlah alolhing ham, alolhing lou ham tuchan in akihe tapon, anungsang thu koima aum tapon, khangthah hon jong imacha iboldoh tapouvin, nu le pan jong imacha iboldoh tapouvin. Hinlah ama hi FIR akipan tan, ipi ti ding hitam, India sunga hi hoilai muna um a sep ding ham, ipi ti ding hitam ti hi ama makhu jong seithei ahi kit tapon. Hinlah eihon la mipi movement jong ipan thei chom pouvin. Hiti ahitah le, mipi movement ipat lou uva ahile, ilamkai ho asepna ding khat chang umlou ding ahitai. Tichu India sunga hi Manipur Police hihen lang, Delhi Police hihen lang, hoilai police hijongle thakhat ahin, amaho hi kikonsan chet u ahin. Pu Mak jong hi Delhi a hung kiman ahi bon, ahivanga eisung Imphal sung lhung veve ahi. Chuche tobanga eikibolpeh thei u ahi. Chuche chu ipi ti hung sep ding ham iti ahile, eimaho gamsung, eimaho dominate sunga hi Manipur Police khat chang umlou phat le, kon amat ding ta. Koiman amat thei talou ding ahi. Chuche phat le, igamsung uva lamkai pha, lamkai hoi, lamkai kitah tah hung suhdoh ding, hung umdoh ding ahi. Mi aumlou ahipoi. Mi chu um thou in ahivanga tua Pu Paojakhop banga FIR eikibol khum intin, eikiman inte tia mi thase tamtah um ahin. Khuti jeh a lamkai pha, lamkai hoi nei theilou, lamkai ho jong hangsan theilou ahi. Achuti tah le, ilamkai ho hansanna dinga chu ipi ibol diu tam itile, mipi movement ipat u ngai ta chu. Mipi movement ipat uva ahile, eimaho le eimaho ikivaihop diuvin, Manipur a pansa imacha, chuche pa hin man vo ti jong ule, imacha kana talou ding. mat thei em, amaho jal a in eima mi kimat ding hitalou. Tua police um ho khu, ami in eimi hijongle, achunga alen pen ho khu kol le vai jong hi kit. Eimi hijongle Manipur a pansa law kila ahi jeh uva chu, order achunga order khu abol lou uva ahile amaho suspend che thei kit ding ahi jeh a chu abol lou thei lou hi kit. Chuti jeh a police ho jong mo oimo thei hi kit lou. Apha pen ding chu ipi ham iti ahile, Pu Paojakhup hin sei banga chu mipi movement ipat uva, Manipur a kipansa hung ima jouse hi aboncha idal uva, aboncha ikha phat uva ahile, Kukiland sung hi eimaho thu thu hung hi ding, eimaho bol dan dan a hung chal ding, chuti lhakhat lhani eimaho in kivaipoh phat teng uleh, India government in jong hiche ho hi hithei ahi nai, hiti ahi ti itung thu, ichung thu ahin sei ding ahi. Chuti lou a, eimahon Manipur a jong ideidei kilah ding, Central a jong ideidei kilah ding, ahivanga SA kimu ding ti hi hoirong hoithu tabang ahi. Chutia imu diu hile, sot a imu diu ahitai. Mi jong 250 val lang ithiu ahitan. In u jong tampi kihal lha ahitai. Hijongle, government in dona eisei lou nau hi ipi jeh ham iti ahile hiche Manipur thil ima jouse, Manipur sum ti taute, ikilah. Manipur sum ti ding jong ahi. Hijongle Manipur a um ijeh uva Manipur sum iti thu hi, eiho thinglhang fund jong achom a hung ahi. Chuche ho ikilah uvin gel taute. Hijongle Manipur a CM noiya hung kipan ahi jeh a chu Manipur sum ti ding ahitai. Chuti jeh a, ipi ipi hijongle tunia kahin sei nompi pen chu ipi ham itile, inaopau, iupau, isopipau, Paojakhup hi tun ama hi chatloh theilou. Mabana jong imacha sei theilou tabang dinmun in, sei theilou ding tabang dinmun in aum tan. Hiche hi ipi ti isuhlhap diu ham mipi ten. Hiche hi tua kasei banga mipi movement gangchel a ipat uva, mipi movement a kona isave sah lou uva ahile, asave theina ding lampi vang kahe tapoi. Henge, ikhat, KSO Delhi, KSO Sadar Hills, KSO Chandel, KSO Kerala, hoilai lai mun ham Kuki Inpi chan gei in condemnation lekha ipe nave. Hijongle chuche ho vanga ama hi FIR hi kinunglah ding ahi tapon. Kinunglah inte ti jong ginchat um tapon. FIR akinunglah lou le mun khat te a chu ahin mat ding u chu musa ahi. Ama keu seh hilou, abana mi hung jongle aban bana lamkai u, ahangsan ho umlou a in mat mat pi ding u. Pu Mak akiman jou tan, tun Pu Paojakhup hin kiman kit hen lang, abana khat hung pao kit hen lang, kiman kit hen lang hile, ipi ti diu? Lamkai bei a, henge lamkai chu inei nave, KZC jong inei ve, Kuki Inpi jong inei nave. Hijongle hiche mipi movement amaho hi lamkai ahipoi tina ahipoi. Amaho hi mipi movement ipat lou le, hitia hi ahangsan lou tah a, KZC hen lang Kuki Inpi jongle hangsan ngam lou tah a hi, tua pa bangin eikiman khante, jail a eikikoi khante tia sei ding tabanga, asei ding tahtah sei ngam lou a iti um um u hi, injo le ilosap nau hi ding ahi. Akhuti jeh in mipi movement pan utin, mipi movement in hi ichan an pha am, an ingol vai le ngol bom tautin, ineh vai le neh bom tautin, ithi u le thi bom taute tia mipi movement ipat lou le, tua tabanga hi i um um ding un, ihahsat cheh cheh ding, igenthei cheh cheh ding un, ajo jo na peace hung hi thotho. imacha ithil thum u khatcha jong imu lou diu ahi. Hiche sanga, ipi ipi hijongle, kasopite ho, mipi movement hi pat thei chanin pan taute. Lamkai khat le ni, khangdong khat le ni, tua Pu Paojakhup nungjui ding hung kilhengdoh uvin lang, aban banin jom utin, pan tautin, igamsung uva, government, Manipur government office hihen lang natong um jouse abonchan ban neichan khah taute, ti hi tunia kahin seidoh nom ahi. Kei hi imacha helou pen kahin, hijongle kapohnatna jal a kahin sei ahin, U Paojakhup jong kei a dinga kasopipa, Guite family khat kahiuvin, chuche pohnatna jal a jong kahin sei ahin, ti chu aban bana ihiti uva ahile, jo le boi ding ahitai, ama mokholam ding jong honpehna hi, chuchule, eimaho dinga jong movement chelhahna hi, chuche jeh in mipi movement hi pan thei tou le hen. Mipi, alamkai thei khat le ni nahin gel uvin lang, pat thei ahitah le pan u hen lang, hiche sanga thupi jo le phajo in gamsung u hi kihuh taute. Hiche iboldoh lou uva ahile, nang cha jong genthei ding, kei cha jong khonung le, kei tu jong genthei ding, nang tu jong genthei ding. Meitei khut noiya ium laiseuva, ikipeace kit uva ahile, hiche tua eiho thohna hi imacha hilou. Gam khat chang jong inei talou ding uva, abona forest reserve ahilou le ipi ipi, ipi ipi, miching mithem hon ahin pan ding uvin, eiho in imacha ilem lou um talou ding ahi. Tuchung hi akilem chang pet ahin, mi jong itam thi pet u ahin, vannoi in jong eihet pet u ahi. Tuchunga iboldoh lou uva ahile, Kukite dinga chance, no chance. Chance um talou ding ahi. Chuche jeh a, ipi ipi le chapang pen, mingol pen hijongle, hichepa thusei to neitipi hih uvin lang, ahithei le gelkhohna jal a, mipi movement hi, Pu Paojakhup nungjuiya, ipatdoh uva, sangtah a, vannoi kithing leuva hi, ibol diu. Chuche chu mi khat le ni lamkai ahung kipeh doh ngai hi. Chuche pat theina dinga ahung kipeh doh ding jong um tho nante, ti hi kei gel dan ahin. Ipi ipi jongle, kasei sao heu tan, jongle nei ngaithem uvin lang, lungset tah in kathusei hi ahithei ahile, miching khat le ni in hin gelkhoh uvin lang, mipi movement hi pan taute ti hi tunia kahin sei nom ahi. Hichan in chai tange, seikhel kanei jongle ngaidam uvin lang, seikhah um le, Pathen in ibonchauvin phatthei bohpeh tauhen, kakipah e.